Pembantu yang satu ini aneh bin jorok deh guys. Si doi memang gak sadar kalau tingkah buruknya terekam di CCTV. Tapi si serumah akhirnya jadi tahu kalau makanan mereka dicampur dengan urin ART ini. Setelah selesai buang air kecil dengan tak berdosa, si pembantu menaruh pancinya ke dalam lemari makanan. Duh, amit-amit deh.